In this video, you are going to watch a lot of leaked videos that led to what happened to Mohbad. But before then, I want you to watch this very video that Mohbad made on his sick bed before he now passed away. This is the translation version. Wọ́n wá fún mi ní nǹkan mu pé èmi máa ń lo drug o, pé kí n mú omi yẹn. Omi yẹn ní bottle water ló wà, okay. Èmi nìkan mo mú, kò sẹ́ni tó sọ pé kó mú rẹ̀ o. Ìwọ nìkan? Wà láìpàlẹ̀ ògùn Ọlọ́run tó dá mi rí mi, mi ní parọ́. Mo máa ń fọkàn sọ́yàn lọ fi ṣe báyìí fún mi. Ìgbà tí mo wá dá mu, wọ́n wá ní pé àyèmí o, pé mi báyìí o, nípa èmi ò ṣe kọ́kàn náà. Èmi tó láwọn ọmọ lórí, tó láwọn ọmọ lórí tó yẹ kí mi gbogbo gbọ́ wọn ló gbajà. Mo save sínú nínú fídíò yẹn. Mo rí gbogbo ẹ̀. Àwọn sínú náà ní tíbi. Wọ́n máa fi wọ́n sílẹ̀, wọ́n máa ní kékeré mi máa bọ̀ ọ́lé. Wípé, ó ní pé èmi máa bọ̀ ọ́lé o. Wọ́n ní pé àwọn yẹn ṣì wà ń bẹ̀, so wọ́n wá ń treat wípé Zinoleesky two. Bàtà everybody fẹ́ gbé lọ́kàn sọ pé Mohbad Zinoleesky ni. Ó yẹ kó bá Zinoleesky lọ lọ gbé káàkiri. So kí ni ìyẹn wá yẹ kó gbé kí ni, Mohbad Zinoleesky tiẹ̀, Zinoleesky náà fẹ́ yí. A lot of you won't understand this Mohbad video. You just watched it. But as I explained with more videos, you are going to understand better. So first of all, Mohbad said that they gave him something to drink, which is white in color, and it was inside water bottle. Okay, now the question is, who is the person that gave Mohbad this strange thing that was inside bottled water to drink? It will shock you. Keep watching. Like, people need to start appreciating the effort I put into not being a sewer. Okay, so the next video you are going to watch is going to surprise you totally, because this is a hidden secret that was hidden from social media, but someone revealed it. So first of all, before I play you that video, there is one video I want to play first, and the video is about this guy you see on your screen. The person you see on your screen name is Sam Larry, and this guy is the most viral person that fans have been accusing that he has hand on what happened to Mohbad. Reason is because of when Mohbad was alive, Mohbad reported this guy to the police that after he left Marlians record label, anywhere he goes to shoot video, this guy will come and scatter everything. He included everything in his police report, because this Sam Larry of a guy you are seeing on your screen is one of Naira Marley closest friends. And multiple videos online have shown where this guy is scattering everywhere that Mohbad is trying to shoot his music video. Reason because he left Naira Marley record label, and when Mohbad was still in Naira Marley record label, he was cool with him. Reason being that he is one of the Naira Marley best friends. So this voice call you are about to listen to is a leaked voice call, a leaked conversation, a secret conversation that was leaked online, and it's alleged to be this guy when he heard the news of that Mohbad is no more. Ọlọ́run, wọ́n ti gbé sí. All stations settlement, no place to answer. Ọlọ́run. I know a lot of you didn't understand this call. I will explain it to you right now, and I'm going to show you another video that will make you to ask yourself, do we have government in Nigeria? Like, this one is Oga Patapata of them all. So first of all, let me explain this call. Okay, this is the alleged Sam Larry, and he said, "Sam Larry," and this person said, "Mohbad is now in the mortuary, swears he is gone." And he replied, "All stations settled, no case to answer." Okay, watch these videos. Finally, we are here, exposing time. This one is exposing time. The person you are seeing your left hand side is the person that came out boldly without being afraid, and he exposed a lot of things about Sam Larry, which is the alleged suspect of what happened to Mohbad. And aside from that, the second video you are seeing your right hand side is Naira Marley signee. This one is somebody signed under Naira Marley, but is now ex-signee. He came out boldly to share everything, everything fearlessly. So guys, watch these videos. Don't even go anywhere, because we have not even entered the Zinoleesky part. That one we off you. A lot of things has happened in this short period of time that Mohbad passed. So guys, enjoy the video. Please like, subscribe to this channel. It won't cost your data, and hit that bell icon. It will not cost your data, so you'll be getting more updates like this. Peace. Go dey for back back. Dem don beat am, dem don collect money, dem don tell am say dem go kill am if he tell anybody. So Mohbad matter for this Sam Larry, me I don talk say na 2 million naira me I go drop if dem don ready to fight Sam Larry legally or by street. Either na lawyer wan give the money, if the family don get legal team, 2 million naira me I go drop for this thing, because that Lagos na im my whole investment dey. You can't have people like this in that kind of place coming to hotels to come and be carrying boys. This way So Aremo no fit talk. This way dey Egbon, I no dey joke. For me to talk say I wan comot 2 million naira from inside my personal money, no be say I too get money now. To say I wan drop for this matter, boys go talk out. No worry, I know if I go online for Snapchat now, I go provide more than 30 boys. wey go come outside show you how dem beat dem, their beating. Dem go carry dem go Alpha Beach. Na Alpha Beach dem dey carry dem go. Im get one wey im get im assistant wey be dey call Ogidiga. Dem go carry you with bike, carry am go Alpha Beach. If dem reach Alpha Beach, dem go come beat am to stupor. If dem beat am to stupor, dem go video am as dem dey beat am. So na that one dem go hold. Dem go come tell am make him make statement with that video. Say if na thief dem accuse am put, dem go say make him talk say him thief the thing for the video. You understand? After dem don beat am, him don bleed. Him, the boys go come talk for video say, "Na me thief this thing, I go pay back." So na that video dem go come hold for hand. So in case You understand? Tomorrow. Come dey use am dey collect the boys dey go on a steady for as long as dem want. Make pikin no fit sit down for where una sit down. Now, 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 una don shout Abrakaya head, una don break egg for him head, una don put name wey the boy no wan do this thing na. He say he no wan do. Why una dey put people for when me I go do my own book and I carry my school fees, he hungry me do am. Boy go sit down for corner, una go say una don put am for something. Why? Why these children? But Egbon, you know what's the funniest thing? I was once a victim. Egbon, this thing go come outside. No be only this guy now. No be Mohbad small. I know what I dey talk. I no just want to mention big boys name. Egbon, boys wey you think say dem be big boys, wey no get rope for neck, wey dem no get papa and mama for Lagos. All those boys wey come from Sango come lodge. All those boys wey dey come from Ogun State, dem don suffer. All those Shagamu boys. Shebi some boys sef na Agege boys wey go talk say, okay, dem reach Agege, dem go call their, dem dey talk say Iba Jama. Shey Iba Jama sef no get incline? Make Iba Jama dey see my face, make I dey talk am. Bro, no vex o. This Sam Larry wey dem dey shout, na nobody, na internet. Me, I sabi am well well. Na bitch him dey collect him money 2015. You feel me? Omo Oke Popo ni na him brother gangan Jamiu Eriba. Me, you no fit talk say you no sabi him brother now. Let me Jamiu. Abo. So as people just dey shout Sam Larry, Sam Larry, me wey I even dey here, go wan gba. Sọ pé Obama Lekki. E dey do all this kind thing for una. Ẹ dẹ̀ ń fara gbà, ẹ ń fara gbà, ó fi kí ẹ̀sìn yín lọ́kàn. Ẹ̀gbọ́n mi sọ fún yín, ẹ̀gbọ́n mi sọ fún yín, gbogbo tá à ń sọ yìí sì kò ń ṣọ̀rọ̀ àríwá. I swear to my Jumat where I go today, I swear on the riches wey God give me. People wey dey under Sam Larry leash now pass 30, wey be say na im client. If you see am, na chain you wear, dem go collect your chain. Okay, now make I tell you the story wey dey between Sam Larry and Obi's Gallery for you. Obi sell fake watch plenty for people, dem go report am to Sammy. Him do diamond give Sammy. Make Sammy come, make Obi come. I go talk am for their front. The boys carry boys go meet Obi's. Me, I be Lagos boy. Na Agege dem born me now. Na why I dey fagger for them? You grab boys go meet Sam Larry, say Obi's scam them, give them fake watch, give them fake eyes. Instead of make Sam Larry help them collect the money, Obi's carry big diamond, do am for Sammy. The matter die. Those boys watch go. Na we dey street now. Those boys, all those boys wey dey come from Ogun State, dem don suffer. All those Shagamu boys. Shebi some boys sef na Agege boys wey go talk say, okay, dem reach Agege, dem go call their power man come. Boy wey come from Sango, who you wan go call come, dem collect Kuban for inside Lekki. Na Sam Larry by himself go dey tell you say make you dey go the police station now, him dey come. And true true, him go reach the police station, he go shake DPO. Because na him sabi dem. Why all this rubbish song wey dem Naira take dey praise am say Sam Larry settle, Sam Larry, me I no dey fear to talk. Because I be me, I stand well. I show you him voice note now when I hear say me I tell am say I be Benin boy, I get pikin ẹ̀gbọ́n, ẹ sọ pé ẹ fẹ́ pa mí. But since na Olofi Sniper send to am say since ẹ sọ pé ẹ fẹ́ pa mí, ẹ̀gbọ́n ẹ má worry, má wá yín ẹ pa mí. So because I no fit just take my day and you say you wan, I no go make ma talk something for here, no vex. So me I be Benin boy and I know as men dey operate and all my family member dem. Aloma say dem dey guide, dem say dem dey guide Mohbad dey go show. Guiding mean say una dey fear Sam Larry make e no beat am. You know wetin I talk about that life? Una suppose warn Sam Larry. Una go carry bike, forget all those car, carry bike, follow am go where you no expect, stop am, say guy, this Mohbad boy make no steal you and am again. If he dey go south, dey go left, no get issue with us. Una don draw battle line be that. Na so game take dey play. Na so we know wey dem my brothers dem sign dem wey be strong men o. For Benin then, if something happen to us, then my brothers go go there, go warn those people. No be say my brothers go dey guide me waka, no. My brothers no dey guide me waka o. My brother go say, "Alpha, enter bike, make we dey go." If dem reach there, dem go tell you say, "See this boy so na my junior brother. You see him face, mark am." If my brother dey go south, dey go left. Na so dem my brothers take dey play their own strong o for Benin where I come from o. No be say my brothers go come dey guide me, dey send me message say no pass that street again. No. If you tell me make we no pass one place again, I go go tell my brothers. And my brothers go come give you warning. They'll say, "You see this face? Mark am. No touch this boy again. Ah, wow. Una come dey guide the boy. Omo, go show. But I wan ask one thing, eh, most of those boys, Ẹ̀gbọ́n, police wey carry, no the police wey give 500,000, abi? Ah ah, evidence dey, my brother. You no try. They collect bail. They still dey talk say they wan collect 500K again. Hold on. Money for lawyer. Wetin you do wey Sam Larry take police stay arrest? Okay, that day I just go with, I get meeting with Magneto, big Magneto fresh out. You get? 'Cause I follow am do video shoot, so we wan go do meeting. So normal, na there we dey our base, make we just go chill, go buy stuff, na beach now. So me, I feel say okay, after they just me wey everything don sup, I just wan go with beach, say okay o, me I go, I come meet Sam Larry for there. As I wan go greet Sam Larry like this, Sam Larry talk say make I no greet am, make I no greet am, make I no greet am. Ah, wetin happen? He sha say make I no near am. I sha go sit down back jeje, dey do my own meeting with Magneto. Before you know, I just see no call Shudi come me with police. They no even wear uniform. They just come talk say, with boys. They first call, but I just dey see boys dey fall fall in first, no? They come call police. That one, they also they no wear uniform. Na so they carry me go Ilasan. They first carry me go Ilasan first. They no see any good evidence hold me for there or detain me. They come carry me go. And you no report this matter after the police collect 500 And you know, I talk o, I report, I post. Everybody, they post the video that time. Na so they arrest me. Everything. They carry me go Ilasan police station. They no get any good evidence to detain me. They come carry me go Lagos Island police station. You know say na there Sam Larry dey. Na there their police people dey. Na there their insider police dey. Na so they arrest me illegally. They want, sir? Na Adeleke be the police station. Yes, na Zone A, abi Zone E, one in Lagos Island, be stadium, for that stadium side. Zone 2. Yeah, like here, Zone 2. Na Zone 2. Na so they arrest me. They just say me I dey lie. Say I talk rubbish about them. And evidence dey say wetin I talk na true. I no just wan bring that matter out now. That one no be Mohbad matter. Na Mohbad matter I wan talk. But sha, Sam Larry, na so they carry me go Sam Larry headquarters where they sabi their police people. Na so they petition, they write stupid petition say me I dey talk something wey no true. They come talk say me I go bail myself unless they go put me for cell for over the weekend. I fit 500K bail myself. One, because I come still reach house that day, Egbola, for the where they detain me, mosquito wey chop me. I sick, I get malaria that day. I rush me go hospital. Man just carry you. They carry because they no. Yes, so without anything, no. I come reach hospital finish. As I dey treat myself with malaria and diarrhea, na so they dey talk, they dey petition me say make I pay 500K for lawyer fee. They still wan collect another 500K for me. Every evidence dey na the lawyer, everything screenshot. The lawyer dey talk. I still have a lot of videos to show you guys, so still bear with me. Keep watching. We will find out everything in this video you are going to watch now. Secondly, Mohbad said he is saving Zinoleesky, which is ex-record label signee mate. But Zinoleesky betrayed him. Okay, what was Mohbad saving Zinoleesky from that made Zinoleesky to betray him? Okay, let me take you on a quick ride. Fast forward back to 24th February 2022. Mohbad and Zinoleesky was arrested by the National Drug Law Enforcement of Nigeria, popularly known as NDLEA. Arrested Mohbad alongside Zinoleesky. This is some of the video of what happened that same day. So this is where all the whole issue started, and that is where Mohbad said he was trying to save Zinoleesky. That's how everything started. So right now, let's watch a video where Zinoleesky was asked who is Mohbad to him. Let's hear his answer, because that very answer have caused a lot of reaction online. So guys, let's watch this video. Do you have friends in the industry that are artists just like you? Like actual friends, oh. In the industry, like friend, friend? Yes. I don't think I do. You don't? I really don't. So most of your friends are people that are outside of music? Yeah. What's your relationship with Mohbad? Mohbad. Yeah, Mohbad is my guy, but I can't say he's my friend like that. Well, he's my friend, but like people that I call my friend are people that are like very, very close to me. Did you hear that response? Well, I don't want to talk much. It's left for you to judge in the comment section. Aside from that, Nigeria police has released official statement that they are going to embark on journey concerning Mohbad, and everybody concerned that has hand in anything to do with Mohbad will be brought to book, which I'm going to upload everything, and I'm doing my own research and investigation, which I'm going to update you guys. So guys, please share this video, like this video, subscribe and turn that bell icon to not cost your data, and God bless you as you do. Peace.